Sí, este vino, el cupaje es similar, en este caso un 70 albariño, un 20 caíño y un 10% loureiro, pero este vino fermenta fundamentalmente en fudres. El fudre es como una barrica de roble francés, pero de mayor dimensión y con la forma ideal para hacer una crianza sobre elías. El vino fermenta en estos fudres, en las tres variedades, y una vez terminada la fermentación alcohólica hacemos una crianza sobre elías, con batonás, con removido, y le aporta muchísima más dimensión al vino. ¿Por qué los fudres? Porque la crianza sobre elías es mejor, infinitamente mejor, y además el aporte de madera, de los toques tostados, ahumados, es leve, es muy leve, mucho menos que en una barrica bordelesa tradicional. Lo que buscamos con esto es seguir preservando las características aromáticas de nuestras variedades y que no predomine fundamentalmente la madera. Vinos maderizados blancos nos encontramos numerosos en todo el mundo. Nosotros queremos que se perciba la variedad, las variedades en este caso, y que sea muy sutil el aporte de la madera. Y yo creo que lo conseguimos con este vino. ¿Y el cupache es el mismo que el del Terras Gauda? Muy parecido. El Terras es 70 albariño, 22 caíño y 8 loureiro, y este es 70 albariño, 20 caíño, un poquito menos de caíño y 10% loureiro. Va variando cada año, son porcentajes similares, pero va variando. Y este es otro vino, otra vez, que envejece excepcionalmente. Este vino, hace poco probé un Magnum de 2005 ya, de 16 años, y hombre, el vino estaba evolucionado, lógicamente, pero una evolución positiva. Este la verdad que es un vino con mucho carácter, y en la boca, si lo ves, si lo pruebas, ves que, lógicamente, sobre todo en retronasal se notan esos toques de la madera, esos toques ligeramente ahumados, pero sigue manteniéndose la fruta, la frescura, esa acidez fresca, que hace además, esa acidez le ayuda a que el vino envejezca perfectamente, que es la idea de este vino. Este vino es para beber ahora, pero si quiere alguien guardarlo en casa durante años, se va a mantener perfectamente o mejorar.